vision de Caïm. Midi, l'air brûle, et sous la terrible lumière, le vieux fleuve alanguie roule des flots de plomb. Du zénith aveuglant, le jour tombe d'aplomb, et l'implacable frais couvre l'Égypte entière. Les grands sphinx qui jamais n'ont baissé la paupière, allongés sur leurs flancs que baigne un sable blond, poursuivent d'un regard mystérieux et long l'élan démesuré des aiguilles de pierre. Seul, tachant d'un point noir le ciel blanc et serein, au loin tourne sans fin le vol des gypaètes. La flamme immense endort les hommes et les bêtes. Le sol ardent pétille, et la nuise d'airain, immobile au milieu de cette chaude joie, silencieusement vers le soleil aboie. La lune sur le Nil, splendide et ronde, lui. Et voici que s'émeut la nécropole antique, où chaque roi, gardant la pose hiératique, gît sous la bandelette et le funèbre enduit. Tel qu'au jour de Ramsès, innombrable et sans bruit, tout un peuple formant le cortège mystique, multitude qu'absorbe un calme granitique, s'ordonne et se déploie et marche dans la nuit, se détachant des murs brodés d'hiéroglyphes. Ils suivent la barrique que portent les pontifes d'Amon-Ra, le grand dieu conducteur du soleil, et les sphinx, les béliers saints du disque vermeil, éblouis, d'un seul coup se dressant sur leurs griffes, s'éveillent en sursaut de l'éternel sommeil. Et la foule grandit, plus innombrable encore, et le sombre hypogée où s'alignent les couches est vide. Du milieu déserté des cartouches, les éperviers sacrés ont repris leur essor. Bêtes, peuples et rois, ils vont. L'ureille d'or s'enroule, étincelant autour des fronts farouches, mais le bitume épaisselle les maigres bouches. En tête, les grands dieux, Or, Khnum, Phta, Net, Hathor, puis tous ceux que conduit Thoth, Ibiocéphale, vêtus de la Shenti, coiffés du pchon, ornés du lotus bleu, la pompe errante et triomphale, ondule dans l'horreur des temples ruinés, et la lune, éclatant au pavé froid des salles, prolonge étrangement des ombres colossales. Le prisonnier. Là-bas, les muezzins cessaient leur clameur. Le ciel vert, couchant, de pourpre et d'or se frange. Le crocodile plonge et cherche un lit de fange. Le grand fleuve endort ses dernières rumeurs. Assis, jambes en croix, comme il sied aux fumeurs, le chef rêvait, bercé par le hachiche étrange, tandis qu'avec effort faisant mouvoir la cange, deux nègres se courbaient, nus, au banc des rameurs. À l'arrière, joyeux l'insulte à la bouche, grattant l'aigre guzla qui rythme un air farouche, se penchait un arnaute à l'œil féroce et vil, car lié sur la barque et saignant sous l'entrave, un vieux chèque regardait d'un air stupide et grave les minarets pointus qui tremblaient dans le Nil.
Le samouraï. C'était un homme à deux sabres, les doigts distraits frôlant le sonore bivin, à travers les bambous tressés en fines lattes. Elle a vu, par la plage éblouissante et plate, s'avancer le vainqueur que son amour rêva. C'est lui, sabre au flanc, éventail haut, il va. La cordelière rouge et le gland écarlate couvrent l'armure sombre, et, sur l'épaule, éclate le blason de Izen ou de Tokugawa. Ce beau guerrier vêtu de lames et de plaques, sur le bronze, la soie et les brillantes laques, semble un crustacé noir, gigantesque et vermeil. Il l'a vu, il sourit dans la barbe du masque, et son pas plus hâtif fait reluire au soleil les deux antennes d'or qui tremblent à son casque. Les daimyo, cheveux noirs fou de guerre et quadruple pompon, les talons belliqueux en ignissant ce cadre, et fait bruire, avec des cliquetis de sabre, la cuirasse de bronze aux lames du jupon. Le chef vêtu d'airain, de lac et de crépon, ôtant le masque à poil de son visage glabre, regarde le volcan sur un ciel de cinabre, dresser la neige et l'aurore du Nippon. Mais il a vu, vers l'est éclaboussé d'or, l'astre, glorieux d'éclairer ce matin de désastre, poindre, orbe éblouissant, au-dessus de la mer. Et, pour couvrir ses yeux, non pas un cil ne bouge, il ouvre d'un seul coup son éventail de fer, et dans le satin blanc se lève un soleil rouge. Fleur de feu. Bien des siècles depuis les siècles du chaos, la flamme par torrent jaillit de ce cratère, et le panache igné du volcan solitaire flamba plus haut encore que le Chimborazo. Nul bruit n'éveille plus la cime sans écho, où la cendre pleuve à l'oiseau se désaltère, le sol est immobile, le son de la terre, la lave, en se figeant, lui laissa le repos. Pourtant, suprême effort de l'antique incendie, à l'orle de la gueule à jamais refroidi, éclatant à travers les rocs pulvérisés, comme un coup de tonnerre au milieu du silence, dans le poudroiement d'or du pollen qu'elle lance, s'épanouit la fleur des cactus embrasés. Fleurs séculaires, sur le roc calciné de la dernière rampe, où le flux volcanique autrefois s'est tari, la graine que le vent, ô Gualatieri, sema, germe, s'accroche et, frêle plante, rampe. Elle grandit, en l'ombre où sa racine trempe, son tronc, buvant la flamme obscure, s'est nourri. Et les soleils d'un siècle ont longuement mûri le bouton colossal qui fait ployer sa hampe. Enfin, dans l'air brûlant qu'il embrase encore, ce pistil géant qu'il s'érige, il éclate. Il étamine lance au loin le pollen d'or. Et le grand aloès à la fleur écarlate, pour l'humain ignoré qu'a rêvé son amour, ayant vécu 100 ans,
n'effleurer qu'un seul jour. Le récif de corail, le soleil sous la mer, mystérieuse aurore, éclaire la forêt des coraux abyssins qui mêlent, profondeur de ces tièdes bassins, la bête épanouie et la vivante flore. Et tout ce que le sel ou l'iode colore, mousse, algues chevelues, anémones, oursins, couvre de pourpre sombre, en somptueux dessin, le fond vermiculé du pâle madrépore. Sa splendide écaille éteignant les émaux, un grand poisson navigue à travers les rameaux. Dans l'ombre transparente, indolemment il rôde. Et, brusquement, d'un coup de sa noirgeure en feu, il fait, par le cristal morne, immobile et bleu, courir un frisson d'or, de nacre et d'émeraude.